Welcome. It's a new for YouTube channel here. Tili mzinda wa Lilongwe kumene kuti tifuna timve maganizo a mzika za dziko lino paganizo la boma kuzera ku banki yaikulu ya dziko lino ya reserve yogwesa mphamvu ya ndalama ya dziko lino ndi 3% pamene mbuyo muso ndalama ya dziko lino ya kwacha inasisidwa mphamvu ndi 44%. Izi pamene yasisa ndi 3% zikutanthauza kuti ndalama ya dziko lino kuyerekeza ndi ndalama ya dola ya America izigulidwa pakadali pano pa mtengo wa 1751 kwacha kuchoka pa 1700 kwacha. Nde tikhala tikuzungulira mu mzinda umene wa Lilongwe kumva maganizo a mzika za dziko lino. Ganizo limeneli makamaka zachitikazi mneneri wa Reserve Bank Mark Lungu asimikiza kuti zimenezi indedi banki yachitadi. Nde tikhala tikuzungulira mu mzinda umene wa Lilongwe kumva maganizo a mzika za dziko lino kuti iwowa ngati mzika nkhani imeneyi ayilandira motani. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Ndibunoka iniyosa. Tili bwino pacha zina liche? Alinafe pesulo. Boma lingeza kuti kuzera ku banki yaikulu mdziko muno ya reserve kuti mphamvu ya ndalama ya dziko lino ayisisa ndi 3%. Nkhani imene mwayiona mwayilandira motani ngati nzika ya dziko lino? Apapa ndinesa nami ndayipidwa ndapsa mtima kwambiri. Ndipo sinimazoti zatero ayi. Ndipo ndikanaziwa mungangati nzika ine kwakulu koma ndayipidwa kwambiri. Udindo wanga pamepo sungaonekere kwambiri foti chonena changa ngakhale ntanena pano pasizingasinthe china chilichonse ayi. Komano sinthu zoti boma lumaganiza chani kwambiri kwathu ngati ovutika osauka pamene opeza mochepekedwa ngati ifeyo akungotsisa zinthu pamene iwo malipiro awo amakhala ochuluka kwambiri komanso okwera. Pamene ife mabizinesi athu ang'onoang'ono amakhala okwera koma mapezedwe ake amakhala ochepa. Ndiye sinthu zoti zinthu ngati zimenezo amatiganizira bwanji iwo amakhala kupeza phindu lochuluka losiyanasiyana. Tikanena kumbali ija yoyimira ufulu wa Malawi kamena wanthu ngati amalawi Standard Bureau aja. Pano baso ndezi nangolowa katangale. Sinthu zoni ndiphindulo njira ochuluka limene afuna kupeza. Chifukwa dziko muli maphindu ochuluka ambirimbiri amene boma atha kumapeza. Koma sinthu zoti zinthu zimenezozo amazigwisa ntchito motani oti ziukanikabe iwo kuvomereza kuti ayene aife atithandiza amalawi ngati ifeyo. Mukadakonda patachitika motani kuyang'ana chisogolo? Panopa ndazizidwa ndi mkwiyo kwambiri potengera ndizomvetsa chitikazi foti chilichonse panopa ndichokwera. Nde panopa mungangati nzika ufuluso sindingane kuti ndingakwanitsa kuzimenyera fanzina singasinthe china chilichonse lontayankhula bwanji kamena ntachita nyani sizingasinthe foti akuluakuluwo akumakhala ndi mphamvu zawo zayiwookha kuyiwala udindo wawo waifeyo ngati amalawi. Kathokoza madam. Zikomo. Mungu udaliseni. Zikomo kwambiri. Business yako ino. Zikomo. Akulu mavuto ali pacha zina lija zina yanga ndi chimwemwe machokera wa timachokera paka restaurant apo restaurant kumene mumakhala bakhala kwa kaphiri ndimayenda wapasi daily kuzafika mavuto ali wandivesesa amathamangisa ife kuti tiye pano tinyopole tipani kunyopola kudya kunyopola timadali apo awana abale anga onsewa awa tikatanyopola timanyopola kutengera zimene zizichitika komano izi zafika apa ni mavuto akulu kwambiri moti izi zikapitirira izi ni mavuto ndithu live pachitike motani kuyang'ana chisogolo pachisogolo kuti zikhale okay anthuwa atitenge bwino kuti ifenso tasamale chifukwa wakufunanso usiku loti tizavotera akhalisa pasogolo koma apazafika apa ndafika pa uchisiku ndafika pa uchisiku chifukwa timachoka kunyumba kuchoka kunyumba kuja timachoka kumene kuja kwabwera kuno sife zisiru yayi anthu akuyala apa onsewawa sikuti anthu opepera yayi koma zinthu zafika panani pa uchisiru zinthu zikhale mwanzeru aziganizire zikomo kwambiri ndakuthokozani ndapita sole kuseka chani galo chifundo boma lagwesa mphamvu ya ndalama ya dziko lino usiku wapitawo ndi fili kwacha pa 100 kwacha iliyonse nkhani imene mwayilandira motani? Ndizimeti mangu amene pasi pompano mmene masikuta vuto la msogolero wathuye anagwesa kwacha mupirira muyeso mwina amafuna ndalama zule munthu omwe koma ife walika mavuto ambiri feve chimene tikupanga panopo sichikupindula yayi tikumagulisa mitengo imwe chakale ija tikapita mu shop waguka oda katundu zungu watu nawo ukwera ndeni mavuto akulu panopo soti tipanga banji angasamali kutsogola awulephote kanizwa ngati fanzika za dziko lino
tukhala moyo ovutika kwambiri opanikizika ndipo tingayankhule zambiri ngasanza twachero tingayankhule samama sakumva ya anthu akulira mamizi makufa koma sakuonetsa kuti akuzigwisa ntchito zimene anthu akudandaula ndife basi ndikulira kwathu kulira basi chibanga bwanji kuna pakanachitika motani pamenepo ukuona kwanu zimavuta timatha kuyankhula muzambiri kuti muna boma lizoti kulira na Malawi akulira kufinyika muna kupanga mademo palibe chomwe chimachita ndiye palibe chomwe tipanga chani palibe tingapange tathokoza tu zikomukambe mungaudaliseni ayi ndi mmene tikuchitira pano pa Hanifa TV tikucheza ndi mzika za dziko lino kumva maganizo awo pamene boma kuzera ku banki yaikulu mdziko muno ya reserve yalengeza kunena kuti iyayi ndalama ya dziko lino ya kwacha ayisisaso ndi free kwacha pa 100 kwacha iliyonse kapena kuti 3%. Ndi mmene zilili ndi amenewo ndi maganizo a mzika za dziko lino kupereka maganizo awo pa momwe boma lachitira kuzera ku reserve bank yaikulu mdziko muno kuti iyayi mphamvu ya kwacha isikeso igwe kuyerekeza ndi ndalama zonse zakunja zimene zimakhala akuchita nazo malonda. Muli bwanji bwana? Ino kanu muli bwanji bwana? Ino pacha zina licha? Victor Evers Matinga. Mumakhalira kuti? Ine ndimakhalira kubalaka koma panopo ndikhalira kuntandire. Kuntandire. Ndiye boma tulakwesa mphamvu ya ndalama ya dziko lino. Nkhani imene muyendera motani? Tuyamba nditseke kaye ngati mwa mwano. Nkhani imene ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Pena kuti china chilichonse imene Malawi amadalira chikhaona kuti chatani chakwera. Chifukwa yona kuti ngati mwayisazo panopo shuga akuvuta. Misonkho ndi imene akukwezayi. Munthu wakumuzi amadalira masources ambiri pakaya panopo zinthu zani akupwetekeka. Ndiye ifeyo chonena tilibe. Iwo azipanga yani mina akufunira ifeyo kuti siku ndi tsiku amunga ngati mwayisazo wiki yangothayi amatuzona kuti ndalama yakwacha yakwera. Lero akutuza kuti ndalama yatani yagwa. Cheni ndi chiti. Ndiye panopo mabusiness afi tingoenda kuti basi bora kwacha tuona mene zithere kuma mavuto akulu osaneneka. Yetu bwana wanga. Ukadakonda padachitika motani bayangana chisogolo. Nkhani ngati ndikanakonda abomawo atayigwesa kwachani atakweza kumphamvu ya kwacha kuchonga yona kuti munthu wakumuza atani athandizike ifeso ya business tithandizike koma paya panopo ndalama ikusowa ndalama ikugwa sitikuzoti tilowera kuti kapena kuti dziko lili kupita kuti. Yetu bwana wanga. Musachoke mmakukhosi mina mwakafunda mutayankhula koma sindakhosi. Mawanga ukhosi ndionena kuti a president kumaso ndi boma lawo ayesese kuwaganizira anthu awo. Business ndi zimenezi ambiri business akutani akutseka kodi anthu tilowera kuti tikupita kuti. A president akamayang'ana abadwa dziko lomwe lino akumba mbewa dziko lomwe lino china chilichonse makolo a dziko lomwe lino achena chamene kuti ndobwera awa ndi enieni tinawasankha kuti akhale apo tizikumbira limodzi mbewazi koma lero lino mbewa zija aziwala ali pa mpando onona mpando umene onayo tigawani lero lino angokhalira okha. Ndiye tikuwapemphana kuti aganizire anthu akumudzi atiganizire kuti kuumba mbewa nafeso titani tisiye. Yetu bwana wanga. Tathokoza bwana. Zikumuwambiri. Zina langa ndi Alex Mofati. Nkhani ya devaluation ya kwacha ya 3% ndi chipinjoso kwa ifa Malawi. For example, ndi mmene zikukhalira boma lafika pona kuti olokulizuzula kuti zokhuzana ndi kugwa kwa kwacha sizikupereka sense iliyonse. Ija itagwa ndi 30%. Palibe chimene chinasintha chiliyonse kuti kapena kuzuzulidwa kapena anakhuzidwa nako ayi. Zikuoneka kuti olo maganizo aliwonse amene tingapereke kanzeru zizonse zimene tingapangire kupangiro kuti mwina kusintha koze zokhuzana kugwesa ndalama sizikumasintha kalikonse. Ndiye apapa olo tidandaule mwa njira ina iliyonse boma silikumasintha chiliyonse. Ndiye apapa chimene tizingoyang'ana ano kuti Mulungu angatipangire chani after izizi zikamafika motere zikomo kwambiri. Tathokoza wa. Muli bwanji bwana?
Ndeti ndili bwino kainiyo. Zina lanu komanso umene mumakhala. Ene zina langa ndi Emmanuel Luciano ndimakhala ku Mtandire. Ndiye nkhani imeneyi poti ngati nzika mwayilandira mota. Kani itu ndiyokhumudwitsa kwambiri potengera ndi mmene dziko lathu pamene linali ndi pamene sizikupita ziti mavuto akankelakerabe. Chifukwa ngachepa kamene timakapeza timadandaula kuti sizili bwino zinthu. Apabe tidakapitirabe kuvutika ngati Malawi ndi sizolupino kokupita kuti kathera kuti ngati Malawi. Akadati akamapanga zawo azitiganizira kuti Malawi ali pati nanga athana nazo motando. Koma palibe njira iliyonse imene tikiona kuti tilolera kutiko koma nkhani ndiwongodandaula basi. Pachitike motani. Boma kundu kumene angatithandize kuti ngati ndalama iyi kwa motero nanga mtundu wa Malawi kuti anthu athandizike atithandiza bwanji. Ife tifuna tithandizike kuti mwina ndalama tikayigwira izitithandiza katundu wakera kale mtengo masali ndochepa kale. Ndiye ife tikuyanga nawo amene akamagwesera akamaganiza kuti ndi atithandiza motani ngati Malawi so. Zikomo kwambiri. Muli bwanji bwana? Ndi bwino kaino bwana wanga. Ndi bwino pacha zina lija komanso umene mumakhala. Ine ndi Diverson ndimakhala 24. Chabwino. Boma kuzera ku banki yaikulu mdziko muno alengeza kuti mphamvu kapena kuti ndalama ya dziko lino yasika mphamvu ndi 3% kachikena kuchoka paja pamene anayisisaso ndi 44% pakadali pano ayisisa ndi 3%. Nkhani imeneyi ino mwayilandira motani ngati nzika ya dziko lino? Nkhani ikulandidwa mopweteka chifukwa ni nyengo zomwe tikudusa panopa ni nyengo yowawa kwambiri. Pamene panopa palibe china chilichonse chomwe tikutani chikuyenda. Kungochokera nthawi imene anagwesa kwa chaija 44% kufikira pano palibe chimene chikuyenda. Olo anthu kuti akwere njinga izi zimene zili pano zikukanika chifukwa kuti anthu alibe ndalama yoti angagwise ntchito cha mayendedwe ngati amenewa. China chilichonse chomwe chikuchitika panopa si chimene timayembekeza kuti chitakutani kuchitika. Timayembekezera kuti zichitika zinthu zoti mwina mwache ife zitigwire mitima kuti iso anthu ife amene ngati ochepekedwa mapezedwe ife mwina mwache titakutukukako pang'ono koma apapa zikuoneka kuti sizikuchita china chilichonse cha nzeru. Ndiye taona niso agwisa kwacha ndiye muone shuga pano pali pachani pa 3600 kwacha 3600 kwacha munthu ngati ine kuti ndikapeze ndalama imene ndikagule shuga sizingatheka. Andi chabwino ine ndili mtawuni muno mwina ntakusakasaka kukapeza ndalamayo kukagula shuga muti zitakutheka koma nanga amene ali kumuzi apanga zotani ali kumuzi alibe mpata wina lwese kuti atakutani kupeza shuga ngati amene andi sopo yemweyi nthawi imeneyo timagula 100 kwacha you fresh koma panopa taonani 500 kwacha you fresh tikatenga kuti ndalama yokugulira zinthu ngati zimenezo akanakhala pasi akambira nawo aone kuti anthu akuti tapitise pasogolo kuti tipange zotani akhale pasi akambirane bwinobwino abwezerese zina zimene zikumaoneka ngati zikutipanga kuti ifeyo tizipitabe chisogolo abwezerese zimenezo koma osati mmene zikufikira pano pazafika pena pake poyipa kwambiri kuti sizili bwino zinthu. Thokoza bwana. Zikomo kwambiri. Yeah. Ine ndi bwino bwanji. Ndi bwino zina lija? Ine afeti mapemba. Aha. Mumakhalira kuti? Andikhala munzuzu kuno ndabula kupanga business hapa ndikupita. Oh, chabwino. Ndiye kuti boma lalengeza nkhani za kukwesa mphamvu kwa ndalama ya dziko lino. Nkhani imene muyiona motani? Nkhani imene malingana ndi chitukuko cha dziko. Komanso malingana imene nyengo imene tikuyendera yoti tipita muna kusankho sanakalingalireko chifukwa kuti ndoti chuma cha dziko chikhala chikusika pasi. Komanso kwa anthu amene apanga mabusiness ndoti mabusiness asangayende chifukwa kuti mphamvu ya ndalama ichekha kuti mmene mabusiness amene akuyendera nimene sizayendera muna muzaka zimene zakumbuyo. Timayembekezera kusintha komano malo mosintha ndoti tikupitabe kumavuto okhoka. Ndiye mamene ndingayankhule kuti palibe chimene tingasinthe ndoti ndi mavuto okhoka amene angapitire pani papa. Ndiye kuna mukuyembekeza zotani kwa asogolera? Chimene ndingayembekezere kwa asogolera palibe chimene ndingayembekezere chifukwa chimene timachiyembekezera ife muzaka zimene zizapitazi sichinachitikepo ndiye lotayankhula kuti kuyembekezera kunya chake palibe chimene tingayembekezere chosintha ngakhale choti chita kulongosoka chifukwa kuti nthawi yolongosola iwo zinthu yadusa ndi apapa basi palibe chingane kuti tiyembekezera kuti anayi palibe. Thokoza bwana. Zikomo kwambiri. Mungu adaliseni. Nanso mwende. Zikomo. Muli bwanji bwana? Ndi bwino muli bwanji? Ndi bwino. Pacha zina lija? Ine ndine Ziwetsoka mwendo. Mumachokera? Timachokera ku Chisapo. Oho. Nditu bwana. Ndiye boma kuzera ku banki yaikulu mdziko muno yalengeza kuti ya mphamvu ya ndalama ya dziko lino ayisisaso mphamvu kuyerekeza ndi ndalama zina zakunja kwa dziko lino ayisisa ndi 3 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kapena kuti 3%. Nkhani imeneyi ngati inu nzika ya dziko lino mwayilandira motani? Makamaka ngati ine wa business nkhani ndikudza kwambiri chifukwa ndi mmene benzili kapena ndi mmene kumalawi kuti uno kulili ndi phinjo chikulu kwambiri. Kwanza tamene ali maiko akunja
azathamagwira maganyu kunjako amene amaenda ngati amazathu amabizinesi zathu ndi mchinjo chikulu movaso kwa ife amene tili nzika za ku Malawi kangati kwati kuno si kunonso ku Malawi yayi kangati dziko lake kapena kuti kangati tugwira ukaidi wa nyumba wa kunyumba umene house arrest mwezi kwatu kunoto mchimozi house arrest ndende ku nyumba yo ndito bwananga mukada konda pata chitika motani wena apa patu ngoti utsogoleri umene ululendo uno usanama simene timembekezera ndimatilonjezera ndimene ndinalili binze ife kumakathamanga kunsewu ndinalili binze ife kuthamanga ndi tima ID kuti tikamvote zanzeru makono pande asaname mavuto akulu tinadzipereka tokha kuchoka kulamuliro wabwino kwadzika kundende house arrest zili kuno ku Malawi. Yathokoza bwana. Isoko kwambiri. Muli bwanji bwana? Tibno kani. Pacha zina lija komaso kumene Chamberlain Phiri Kalieka. Chule niso zina lija kumene mmajo. Charles Chamberlain Phiri Kalieka. Mmajokera ku Kalieka. Yeah. Chabwino mwina nkhani ya kusisa mphamvu kwa ndalama ziko lino. Makulandira bwana. Takulandira bwino ife kuti zinthu zambiri zikhala zoti zithandizo mbali ife ya kwa anthu a business. Oho. Kuthandizana motani kuti mphamvu yekhala kuti yachepa mphamvu ndalama. Mbali yakuchepa mphamvu ndizoti chifukwa cha ulamuliro umene ulili komanso ndi mmene zinthu zikuyendera. Kuchepa kwa mphamvu kwa ndalama kunachokera pa kanthawi. Ndi ulamuliro umene ulipo ngokhala zikupitirizira before kasayinidwe ka ndalama kamakhala kosiyana-siyana. Musachoke makukosi. Hayi, lero kuno kuchepa kwa mphamvu kwa ndalama wina aliyense kuloko ama business osiyana-siyana ali kati mozunzika ndithu for mipamba yawo kukhanga kuti ikafikire katundu wokwera sizingatheke. Athokoza bwana. Zikomo kwambiri. Mau ndi omwewo basi ndibe soza yankhula zambiri ayi. Mau ukuti chani? Otibe basi no. Mmene zili mube basi no ngasi ndizinthu zimene zikuyendera. Ya ngati no basi no ngasi ifebe ya business ibe zonyenyeka kuti bezimakhabe nthawi zinazo mwadandaula ndi zinthu zimene zikuta zokhalira. Ino mumapanga business yanji? Ineto business langa ndonyenyeka yomwe yongogulisa zonyenyeka ngati amphevu anyerera amakoso malinga ndi kuvuta kwa ndalama. Ndipo ano pomwe yasika mphamvu muzikhale motani. Basi no bene zilibe chonchefeyo sitingayankhula because njala yonse ya khala ngati ndithu bwana. Tathokoza bwana. Zikomo. Ya. Muli bwanji bwana? Tibwino kaino bwana. Tili bwino. Pacha zina lija? Ndine ntali kali. Mumakhala kuti? Ndimakhalira ku Mtandiro 47. Ndiye poti banki ya ikulu mdziko muno ya reserve yalengeza kuti mphamvu ya ndalama ya dziko lino ya kwacha ayisisaso ndi fili kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Nkhani imene mwayilandira motani? Nkhani imene iyi ndionena kuti taiva koma nkhani imene ndionena kuti itipasa mavuto mdziko muno chifukwa kuti muonekale monga mukuziwa kuti zinthu zadula sugar wakwera wamunonso wasowa anthu kudali mwina Zambia omaiko anzathu mamoti mwina ziko lino kwacha athu ikwere ikukagwaso zikupereka chiopsezo kwa ife mavenda chifukwa ndiye zachizikwira kuti katundu wathu amene business tikupanga tizikapezanso modula moti mwina mwake zikhala zinthu zovuta kwa ife mavenda. Mukadakonda pata chitika motani pamene? Chikanakhala chinthu chabwino kwambiri boma likanatiganizira kuti kwacha athu ikwere mphamvu ndicho linga kuti mwina tizita kuzitolera ngati mene achita maiko anze zathu chifukwa muone ngati panopa inde maiko onse zinthu zikuvuta koma kwathu kundi kumene zili pa west kwambiri chifukwa mwachisazo monga ngati mwina Mozambiki, Zambia, Tanzania ndiona kuti kuli mavuto koma sikuti ali ngati mavuto aife waiyayi ndiye boma likadakonda likanatizikwezera kucheni kwacha athu kuti ikhale mphamvuko isafike ngati mene zililimo nanga taonani zinthu zavuta kale zopeza kuti kwachaso ikugwaso kachikena apa pazonena kuti sitikuziwa kuti ziko lathu likulowera kuti mapeto ake mwina mwake tikhoza kukhala ngati mene zinachitikira ku Zimbabwe ndalama yako akaniza ku mapeto ake kupeza kuti zimabondi zinthu zosakhala bwino kwambiri ndipo mphala ife ndonena kuti boma likanati kuganizirako mwina mwake kuti kwacha ikwere ndithu kuti mwina mwake tizita kuzipangira zina ndi zina patoka. Musachoke mawu kuposera. Mawu ene ndonena kuti
ndipitirizabe ndigwira point onena kuti boma liganizire kuti kwacha athu ayesese kuti ikwele ndicho linga chonena kuti ifeso Malawi muno tizizidalira tizizitolera tizitikanyama kupita mayiko ayenawo tizikazimva sikuti zikakhala kumene kuja tikafika mwina tikamayankhula ndazi zathu zikakhala kuti ifeyo osalira mongati kuno ku Malawi mwachisazo timanyamuka pano timapita ku South Africa tikafika kumene kujako tikakhala kuti mwina mwake tikuwalirana za mayiko timapezeka kuti ifeyo a Malawi tili pa mavuto akulu timakhala osekedwa chifukwa chonena kuti ndi mmene kunoko kulili timatha kusekedwa ndi anthu inu kwanu kulibe ndalama kutani chinthu chomvetsa chisoni kwambiri ndiye boma tikanakonda kuti mwina mwake lipange kuthekera kuti kwacha ikwele ndithu tizizidalira zinthu kunoko zilipo ndithu zofunikira zambiri ndithu zofunikira kwambiri zoti ife tikoza kuzidalira koma tikoza kumachaina koma iko anzathu koma chifukwa chonena kuti ndimene zili ndi ulamuliro uwu apa zinthu zoti zikuvuta kwambiri ndiye pempho lake ndilona kuti boma liganize mofasa kuganizira ife mtundu wa Malawi chifukwa chonena kuti a president wandaonena kuti kwawo ndikonkuno china chilichonse kubadwa abadwa konkuno silinaveka kuti kapita mwina mwake anabadula kwina ndi alichita kubwera kunoko pa transfer ngati mwina akuzagwira kuti mwina mwansa kuziwa mmene zimakhalira kuno koma ndakonkuno china chilichonse makolo awo abale awo wonse alimo muno ndiye tikanakonda kuti ave chisoni kuti mmene tikumvera ife kuwawamu aziziwa kuti ndi mtundu wawonso ukupwetekekaso ngati mmene tikumvera ndiye chonde iwo tikuwapempha kuti mwina ayesese kuti kwacha ayikweze kuti zikhawo nyadira tizisangalala ndi moyo wathu wa muno Malawi. Thokoza bwana. Zikombe Mulungu akudaliseni. Nanunso zikomo kwambiri. Nesi ndakunyadira. Zikomo kwambiri. Muli bwanji bwana? Bwino kaeno ro. Bwino. Mumapanga business ya? Timapanga business ya samosa. Mumajogera kuti? Timajogera tuka patekini kukompa pa 22. Oh, okay. Yeah. Mwamva zokusisidwa mphamvu kwa ndalama yaziko lino. Yeah, tamvadi. Ndi mwina zimenezi muzoona modani ngati inochi anthochita malonda. Okay. Fe mene tukuzone eri. Zinthu ziso ziyenera kurani kukwera. Ifanyani pano padzipangizo zikukwera mafuta one flour ali akukwera benteko mbamene ijeni ndrama ikuthayani mphamvu. Na feso tene na zipeza profit yambiri pamene tiko ndrama yakwaja yakwa fake zinthu zipitirirabe kukwera fanya ndrama yakwaja yakwa muna kwa dindo mawano angakhala utani. Okay fe ringopempha kuti chonde atitsitsire ku zinthuzo mwina tizigulabe modern flour monga ngati mafuta tizigulabe motsikirako mtengo. Thokoza ndo ziwo. Yeah. Muli bwanji bwana? Tili bwino muli bwanji. Chili bwino. Pacha zina lija komanso mmene mumakhala? Ine zina langa ndine Obre Justin. Ndi makhala ku 23. Oho makhala ku 23? Yeah. Nkhani ya kugwesedwa mphamvu kwa ndalama yaziko lino mwayilandira modani? Tayilandira nanga sifa Malawi koma sikutayilandira mosangalala kwambiri. Koma tayilandira modandaula komanso mwina tayilandira mosangala ziko limakwera limasika tekuwina apapa ndifo mwina ziko likukwera tivomereze kuti mwina ziko likukwera tione kusogolo kuzikuyenda basi. Ndi mwina kwa adindo zikamafika poterepa ndi mawu anji mungakhale nawo? Adindo tiauze choncho akamapanga china chilichonse azikuyenera amatiuza ifaine yake aziko lino kuti ife tipangiza kuti sakuti suti kungogona mama tizimva kuti kwacha yagwa ndikuti ifeso akutipweteka kwambiri fika kwacha ikanati zigwa ndalama za nziko muno zipezeka ndibwezi tiri kuti bolako chifukwa kuti bwezi kuza ndalama zigwisa ntchito koma kwacha ikugwa ndalama tilibe business ikukwera business sikuyenda zovuta kaya Malawi alese ndokhuzidwa ndipo ndodandaula palibe Malawi amene angakhala osangalala ifa zimene zizi. Thokoza bwana. Zikomo kwambiri. Sharp. Plus Lemison ni makhala kwa area 38. Oho. Ndito. Ndipo boma pano yasisa mphamvu ya ndalama yaziko lino ndi 3%. Nkhani imene muti bwanji ngati ife ngati nzika sinayilandire bwino chifukwa kusinjika ndi tinambika kale kusinjika ngati katundu kukwera mashopo zakudya kukwera china chilichonse chimene kutani kukwera ndeno ife ngati ama business iso pamene watasinjika kwambiri chifukwa wathu kwambira kale kuyenda mu chipsinjo ndi kuchitika so izizi kuti yakwaso choncho ndizopweteka kwambiri. Muna pano mina ngati kwa adindo mukuyembekezera zodani pamene zachitika zimenezi kwa adindo ndothenga wanji mene ungakonda kupita kwa adindo? Uthenga wathu kwa adindo ndionena kuti azidziwaso kuti popanga zinthu zawo azionesesa kuti pali amphawi amene akuvutikitsitsa ngati amene adapasa mavoti adakali chimfa chimenecho kunena kuti sipa pali anthu amene akuvutika ndi ateremu ndalama so kuti kwaso chonchi ndikuti
tipeza kuti china chilichonse tilibe ndi umphawi mdziko munomu wafika sokotani povutikitsitsa ndi chimene adakachita adindo adakati timvetsetsa kuti ife adakatithandiza kuti mwina mwake timveko bwino ngakhale amangolankhula kunena kuti ayi mumvako bwino ayi mtukula pakhomo ayani mtukula pakhomo amene amapindula ndi makhansala awo omwewo komanso ma block leader mafumu amene amapindula osati kwa mphawi amene alosaukitsitsa sapindula kanthu iyayi ndi iwo amampanga zinthu zokomera iwo kawo pakuti iwo za umphawi saurani sazimva chifoti zawo zili pabwino kale chakudya sivuto shuga amene sivuto koma kwa ife ati tibe china chilichonse poyambira tilibe apapa ndi mchisinjo kuli bwino bola sokufa fa nkutipha kumene adatani akupangapo fa kupeza kuti kupita kuchipatala kudwala kumene mankhwala kulibe akaguleni private ndiyo ifeyo ndalama tilibe ndiye ichichi ndi chipsinjo kwa ifeyo amphawi moyo wathu ndi opweteka panopa. Tukozati bwana. Ziko mwambiri. Ziko. Bwino ndalama zili mbanja atwa. Zike tumbangu. Okay. Zikutawa mazilimo zambiri. Zina lanu komanso mama makhala. Zanga ni Matias. Ni makhala kwa beko. Oho. Ndiye poti boma lachepesa mphamvu ndalama ya dziko lino yatsika mphamvu kuyerekeza ndi ndalama zina zonse zakunja. Kandi mene mwayilandira motani? Yaba ndalandira kuni yonchete. Ndauti ngombo nafaso beza ifeyo. Nafaso tipo kariso tikwezeko ndithu. Nafaso tibiza ko yonake kuti no ko wini na awe feri bade kana kake. Iyi ndalama iyi. Mukweza katundu wanu amene mugulisa? Ino mugulisa mapanga business eh? Zitumbuwa. Ndi zitumbuwa za mukweza ndi bwanji? Mukayangana. Aitaka hande kwa mukakaze patu wanzi. Mapanga mandalama zingachi mosi? Hande kwaje. Ndi zifike pa 200? Aita thokoza bwana. Ziko mukwambia. Muli bwanji man? Ndibino gayi. Ndibino business wenda bwanja. Bang'ono. Paja zina lija komanso mene mu makhala. Loveness Mandiri. Ndi makhala kuchipasula. Kuchipasula. Boma lalengeza kuzera ku banki yaikulu mdziko muno kuti yayi ndalama ya dziko lino ayitsisa mphamvu ndi fili kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ngati inu mzika ngani mene mwayilandira motani? Tayilandirabe choncho koma ndi business yathu mene umayendera zinthu zosayendayi. Famene yasika choncho katundu uje maoda timakaoda modula ndi mene magusira malonda athu apindula ke sikhala longosoka. Mukuyembekezera zotani mwina kuti ulumene ungaze kuchokera ku zimene zachitikazi kuchokera kwa adindo achite akunanga kuthandizeni motani ochita malonda ang'ono kukhalanso amayi. Akuyenera tiganizireko fa ndi mene akwerera katundu phindu tikumalipesa lochepa monga ineyo ndili ndi ana 4 ena ondoti ali ku secondary ndi phindu limene limapeza apapa ndi mafizi chani siziyendayo. Thokoza duma. Musachoke mmawa kukhosi mwina sinafuse kumabe mukadakonda mdayama. Balibe china chake. Tathokoza ma. Mungu wadaliseni. Ziko. Mzimu yangana nkulu. Muli bwanja wa? Tikunoso kaino. Bwino pacha zina lichi. Madali chobira. Makhawa. Makhawa ele 36 kwa mwenye kondo. Chabwino boma lalengeza kuti yayi mphamvu ya ndalama ya dziko lino yagwa mphamvu kuyerekeza ndi ndalama zina zonse zakunja yasika mphamvu titero chichiwa chomveka bwino ngani mene ngati inu mdzika mukuti bwanji pamene posi pamene palibe chimene boma la bangapo ya mukati palibe boma limene lapangapo mufuna muthandauze chani nangase akudipira kufuli ife anthu osauka ada khati ndamayo ayikweza mpaka bese kuti tikusangalala ndibwezi tikukhala mosangalala. Tathokoza dwa nunga udaliseni ndithu ziko mukwambiri ndi mmene tamalizira kucheza ndi nzika za dziko lino kuyankhulapo maganizo awo pa ganizo la boma kuzera ku banki yaikulu mdziko muno ya reserve kuti mphamvu ya ndalama ya dziko lino igweso ndi 3%. Ine ndithokozani chiwaya wa Hanifa TV.